mulai videonya, bantu channel ini berkembang dengan cara tekan tombol subscribe dan tanda loncengnya agar saya tambah semangat upload video setiap hari. Terima kasih. Jadi, tapi sudah gitu urang babagi nah. Jadi sidin mati kada bisa. Ada urang bisa itu. Nah, inya mamikirakan dirinya halaluha ini kan apa? Hisab wa haramuha iqab. وكان قتادة رحمه الله تعالى يقول: إذا رأى العالم بعلمه وعمله، يقول الله تعالى لملائكته عليهم السلام: انظروا إلى هذا يستهزئ بي ولم يخش مني وأنا العظيم الجبار. Ujar Qatadah, apabila mariyaakan, apabila mariyaakan oleh urang alim dengan ilmunya dan ibadatnya, Allah Ta'ala berkata lawan malaikat-malaikatnya, "Ya malaikatku, lihatilah manusia nang ini, nang alim, nang paibadat, nang manampaiakan ilmu dan ibadatnya kepada urang ini, nang manampaiakan kebisaannya, kapintarannya, kahebatannya lawan manusia nih. Ayo nah, lihati," ujar Tuhan. "Urang nini nah maulu-ulu unda," ujar Tuhan. Maulu-ulu. Coba minta nah. Bukan والله خلقكم وما تعملون. Gawian kita ulahan Allah, awak kita ulahan Allah. Lalu kita nini marasa bailmu, marasa baamal, manampaiakan, nah, lihat ilmu unda, lihat amal unda. Sudah maulu-ulu Tuhan. Ujar Tuhan, itu وعلمناه من لدنا علما وما أوتيتم من العلم, itu barian unda. Ilmu itu barian unda sadikit jua. Ha? Amal itu ulahan unda. Amal nyawa saulahan unda. Lalu inya manampaiakan ka ilmunya, manampaiakan ka amalnya, berarti mengaku inya nang alim, inya nang baamal. Pas maulu-ulu Tuhan ngarannya. Maka saksinya malaikat barataan, ujar Tuhan, saksiakan tu nah hamba nitu. Si anu, anak si anu, cucu si anu, takuya kai. Buyut si anu, takuya datu. Itulah urang maulu-ulu unda, jar Tuhan. Tapi kalau masyarakat memandang tuan guru besar, paibadat, wara, ujar urang kampung. Tapi ujar Tuhan, itu maulu-ulu unda. Karena di batinnya ada pangrasaan, rasa inya nang alim, rasa inya nang paibadat. Bertentangan dengan firman Allah, "وما أوتيتم من العلم إلا قليلا، والله يعلم وأنتم لا تعلمون," dan lagi firman Allah, "والله خلقكم وما تعملون." Bertentangan. Ini maulu-ulu Allah. ولم يخش مني, dan orang ini sadikit-dikit tidak ada takut lawan diunda, jar Tuhan. Maulu-ulu, mun urang maulu-ulu itu adalah takutan. Nah, itu nang nyata, urang nang manampaiakan ilmunya, urang nang manampaiakan kebisaannya, urang nang manampaiakan kajagawannya, urang nang manyampaiakan, apa lagi itu ngarannya? Model khawariqul adat tu apa ngarannya? Model khawariqul adat tu. Manampaiakan kajayaannya atau manampaiakan keistimewaannya, ilmunya nih ada bisi ilmu nang anu ya kanu belain pada urang tu aja. Apabila ditampai-tampaiakan ilmu itu atau amal ditampaiakan, maka itu urang tidak ada takut kepada Allah, bahkan maulu-ulu Allah. Padahal ujar Tuhan, "Wahai malaikatku, وأنا العظيم الجبار, aku nang maha besar, aku nang maha gagah." كان أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه إذا رأى أحدا يطأطئ عنقه في الصلاة يضربه بالدرة. Sayyidina Umar ibnul Khattab apabila melihat seseorang sumbahyang ngaran menundukakan kapala, bahimat, kalihatan Sayyidina Umar urang sumbahyang nang menundukakan kapala ni nih, dipukul Sayyidina Umar nang بالدرة، بالسوط, lawan apa? Ha, lawan cemeti. Ni urang nih bahari ada sumbahyang di masjid Nabi, mau bertunduk. Kisah khusyuk nih, Sayyidina Umar jadi raja, catuk sidin lawan cemeti. Artinya ini bunguli urang aja. Bunguli. Tapi sidin balihat jua pang nang dipukul nitu nang batunduk tu siapa. Ini nih urangnya ilmu inggan mana, sekolah, kitab nang dibaca kaya mapa, kakawalan siapa, nang mendidik hati siapa. Lalu pina cara nih, pina mawali tu ja, haro dicatuk sidin. Lah Sayyidina Umar, catuk sidin. Nya kalihatan aja kalau urang nih menuntut jua ilmu 10 tahun, ilmu napa dituntutnya 10 tahun itu? Ilmu hati kah, ilmu napa? Lalu sembahyang pina nahap mana tunduknya nih, inya pina catuk sini nang sudah Umar. Jadi mencatuk tuh kalau maras, hanya supaya inya tabujur-bujur karena Allah, jangan nang babukan pura-pura. Ujar bahasa Arab pasaran tuh ya hanu, pura-pura aja tuh nih tuh. Pura-pura. Wa yaqul lahu, ujar Sayyidina Umar, waihaka innal khusyu'a fil qalbi. Kasian nyawa nini, jar Sayyidina Umar. Nang ngaran khusyuk nitu kalinya kapala pang batunduk, hati tah jangan ada ingat kapada nang lain daripada Allah. Bukan apabila tidak ada geretek nang lain dari Allah, apabila tidak ada ingatan nang lain dari Allah, maka khusyuk pikiran dan khusyuk hati. Adapun khusyuk anggota, maka jangan bagarak-garak kerewet-kerewet. Seperti janggut kali main-mainakan mintu nah. Sambil bagaru-garu kaitu ngarannya kada khusyuk anggota. Kalau anggota khusyuk kada ada kerewet-kerewet nitu dalam sumbayang nih. Kalau khusyuk hati, jangan ada geretek nang lain. Kalau khusyuk pikiran, jangan ada ingat nang lain. Ini inya maanggap khusyuk nitu kapala batunduk. Catuk sini di belakang, napa pada takipik. Bisa takantut tuh kalau ini si Anang nini, si Arab mantah nini. Nah, kita mbah sembahyang napa nang ingatan ta, Allahu Akbar, napa nang ingatan tuh, bilang macam-macam lah ingatan di tarail ingat. Ya kah? BMX ingat, ya lah, ya nih. Napa lah kita? Nah, bapadah khusyuk, tapi tunduknya harat banar. Kadang-kadang itu satangah ruku. Surbannya ganal banar, ujungnya ni panjang banar. Ya kah? Kasangkannya tengah khusyuk di situ, urang di sini, di sini. Mata tuh sabar sama biasanya mata nah. Biasa, tapi hatinya tetap tidak ada geretek selain dari Allah. Utaknya tidak ada ingat selain dari Allah. Anggotanya ranai, kada ada minta-minta, minta-minta itu kada ada. Kada ada, atau minta-minta kada ada, kada ada, atau kada ada, atau kada ada jua, atau kada ada, tenang. Inya barang aja nah, kada batunduk barang aja. Barang aja. Tapi ingatan hati tidak ada geretek. Geretek tidak ada selain dari Allah. Pikiran tidak ada selain daripada Allah. Maksudnya perbuatan Allah kah? Kurnia Allah kah? Rahmat Allah kah? Taufik Allah kah? Hidayah Allah kah? Aunullah, fadlullah, nurullah. Apa macam-macam, bagaimana sudah Allah sudah malajar-lajarakan lawan kita di mana nang kana pintangan ilmu urusan itu. Selain daripada itu tidak ada. Di pikiran lawan di hati, anggota jangan kerewet-kerewet. Jangan minta-minta. Minta-minta, jangan. Nah, khusyuk ngarannya. Lamun mintu pang inya tunduk. Tapi ini ingatan, nang diingatakannya ini nih, kalau ini kan maingatakan awak nang jadi kan awak nang diingatakan tuh. Parasanya nih tuh cucuk aja tang Sayyidina Umar. Dar dihantam Sayyidina Umar. Dar dihantam Sayyidina Umar. Jadi ini apa sih ya? Dicatuk sini di belakang nih. Amun nang hanyar mengaji sedikitannya sudah pina mantap. Ya kalo? Nah, ya kalo? Nah. Nah, itu nang lagu tuh. Ya kalo nanya, ya kalo jar urang bahari kan itu ngarannya napanya tah? Artinya na, pina apa iyanya napa ngarannya tah? Nah, apa? Mambu. Nah, mambu. Walhal itu tadi, nang diingatakannya bungkusan. Sap gawian tuh kalo bungkusan. Mun urang bairap tah gawiannya napa nah? Tang bunyi si Amar aja nang dipukul jait. Jadi sumbahyangnya sumbahyang nitu, sa, urang bairap tah. Urang mikirakan akiraat kanapa dah? Mikirakan nang ininya. Sumbahyang deh. Jadi imam kanapa, pokoknya napa gawiannya bisa nitu nang dipikirakan tah, bisa-bisa soalnya kada menyangka. Khusyuk lah ngarannya nitu nang. Nah, khusyuk tu di hati jar Sayyidina Umar catuk sidin. Wa qad marra Abu Umamah radhiyallahu anhu yauman ala syakhsin sajin wa huwa yabki faqala na'am. Hadza law kana fi baitik haitsu la yarakan nas. Ni'ma hadza mintu. Salah, ni'ma hadza. Ujarnya Abu Umamah nang ai baucap lawan seseorang nih. Nya urang nitu kisahnya lu sajidin, artinya napa, musallin. Ada seseorang pada satu hari sumbahyang, menangis sumbahyangnya. Menangis nih, nah, ini sumbahyang nih, urang sumbahyang menangis. Alhamdulillah. Ar-Rahman. Malik yaumiddin. Iyyaka. Bah, jadi ujar Abu Umamah, "Ni'ma hadza law kana fi baitik haitsu la yarakan nas." Ini nomor satu, apabila nyawa di rumah, urang kada malihat, nang kaya ini sumbahyang manangis bagus, ini kada, ini bajual tangis di pasaran urang. Nah, ini kan tangis tu masing-masing jua, ada nang tangis minta marasi lawan urang nang salanggaran nih. Ya, nang kaya manangis-nangis kah? Ya lah. Ada nang manangis jua, jangan tagapit sedikit. Ya, bahari langgar bahari bukan wahini kan oben. Kalau bahari langgar bahari, masya Allah, bukan oben. Itu cuma apa ini ngarannya? Ya, artinya ya kamu kita bambu-bambu lah basusun, bajarak. Jadi sudin nih duduk katanya antara dua sujud, tagapit sedikit. Jadi manangis jua macam-macam tangisnya. Ada nang tangis kada diterima urang badatang. Ya, macam-macam lah, bapak-bapak, saudara hadirin para majelis yang terhormat. Ini kalau belajar-belajar lagi sedikit berpidato ini belum meres kalau nang. Lebaran bisa jadi ulama ulisan nih kan. Ya Allah, jahilul qalbi ya Allah. Nah, nah. Mbah. Ya, sidin bagus banar nyawa sembahyang manangis nih, ya di rumah nyawa aja urang kada tahu. Hah? Tagal di rumah nang ini ada pulang nang manukari, bini nang manukari nih. Nang bini nih mbah malihat laki pina manangis-nangis, sangkanya khusyuk. Kada tahu nang itu babisa. Hah? Jadi ya aja tah. Bapa yang ditampai-tampaikan jadi bini nang cagar nukari nih. Munnya mau jua jadi urang, dasar urang katuju manawarakan leh. Sampai ibadat tadi ditawarakannya, nya urang patuh napa? Han. Ibadat dijual, dikatawarakan suka marah, bini lah nang kalau pina baharan mau nukari nah. Iya tak, iya kan tak, nah ingui-ingui nangis tak di bini. Napa nang bini katuh lagi aja, jar nang bini kam, kada usah lagi nah, artinya kam kaya ini. Artinya kaya itu, kada usah lagi kam nyuruh kena ikam aja sudah. Urusan apa ikam, jamin aku aja sudah. Wah, nang diuntingnya memang itu jua. Nang jadi manangis tadi tangah malaman. Urang bahari hafal Quran, manangis saban malam karena mengaku dirinya kada kawa tapakai Quran nang dihafalnya, maka guring sabantal lawan bini, nyata bini kada tahu. Sabantal guring lawan bini, bantal sabukuannya pang. Hafal Quran, bini kada tahu nang laki sorong hafal Quran. Manangis karena mengaku sorong nih kada kawa taamalakan suruh Quran, tegahan Quran, nang bini kada tahu. Nah. Hah? Takana kita hanya sajur sapa anu saduniaan tahu. Jauh mamakai. Hah? Jadi rianya nini dosa besar. Dosa besar, bukan dosa kecil, gonol dosanya. Mun urang tahu lagi melihat urang hafal Quran, beuh ngaran urang tahu lagi, handak ambil minantu tu ja. Ya kalo, kada tahu lagi di dalamnya ria kan, ini kada maamalakan kan, apa kada tahu lagi di dalamnya tu ya kalo. Sini ni marasa hebat jua pulang, napa ada rusak banar dada. Waqad kana Fudail bin Iyad rahimahullah ta'ala yaqul, "Man arada an yandura ila mura'in falyandur ilayya." Ujar Fudail, barang siapa melihat urang nang badosa ria, nah, ya unda ni nah, siapa? Ha? Nya sifat nafsu tu napa nang? Ria, ria tu sifat nafsu, sidin marasa banafsu, jadi sidin nah, ya unda ni nah, ria. Kaitu nah ya urang. Ada saurang ni kada mikirakan nitu. Rasa hebat sudah ya aja nih. Nah, padahal gawian tu napa siang malam sampai ke parak mati nih, napa nang digawi? Enggak nang panan ini ja kada kawa sama sekali batawakal nang bulat lawan Tuhan tu kada kawa sama sekali. Mangurangi aja pinanya kada tapi kawa. Ham? Tapi kalau dilihat cara nih tunduk tingadanya hiih aja. Bilang itu tadi pang kita mambu banar. Kana Ibrahim bin Adham rahimahullah ta'ala yaqul, marartu ala hajarin faraitu maktuban alaih anta bima ta'lamu la ta'malu. Fa kaifa tatlubu ziyadatal ilmi. Ujar Ibrahim bin Adham, aku bajalan-jalan tadapat batu, sakali batu nitu ada batulis. Di atas batu tu ada tulisan, tulisannya kaya ini nah. Anta bima ta'lamu la ta'malu. Fa kaifa tatlubu ziyadatal ilmi. Angkau ilmu nang ada gin kada tapakai, handak aja lagi lah menuntut menambahi lagi. Amun urang baakal nintu kalu jar nitu lah. Mun nang ada nih kada tamakani, bamasak lah pulang nah. Ini kisahnya bamasak dua sakenceng. Kada tamakan, bamasak pulang lah nah. Nah, ya nang kaya ini nih. Nang nini nah kada tapakai. Ham, nini pulang. Jadi itu tang, mun urang baakalnya mau kalu kaya itu lah. Hah? Nah, jadi mintu pahamannya pulang di sini. Lamun handak ditambahi Tuhan ilmu, pakailah ilmu nang sudah ada. Kena Tuhan bisa aja kena manambahiakan. Matinya urang tasakolah kadanya bajauh-jauh lah. Kada bajauh-jauh sekolah. Kadanya babanyak-banyak lah. Tapi dipakainya nang ada nitu, nang sedikit tu dipakainya, lalu jadi banyak. Pina babanyak-banyak ka situ kemari, situ kemari, situ kemari, memberak. Namunnya kada tapakai, dikit ngarannya. Dikit ngarannya. Walau tahlilul af'al aja tapi dipakai daripada nang macam-macam. Tapi kada nang tagawinya. Lapas-lapas japai. Lalu kadada tambahannya. Paham lah? Nah, itu jadi. Kalau kita melihat urang misalnya pina bapakoleh banar, kalu inya nang ada, nang modal digunakannya, baujung ai inya. Ini kada, cari modal aja, cari modal aja, badagang balum. Ada dapat ujungan. Nah iya, wattaqullah wa yu'allimukumullah. La in syakartum. Nah iya, mun urang ahli pidato hafal banar itu nang. Li'annal ilma bil ilmi syukrun lahu wa syukru yujibul mazida. Qala ta'ala la in syakartum la azidannakum. Mun urang nang katuju, mun urang mangaji lawan Arab, kaya itu takrirnya. Li'annal amala bil ilmi syukrun lil ilmi wa syukru yujibul mazida. Qala ta'ala la in syakartum la azidannakum. Wa kana Yusuf bin Asbat rahimahullahu ta'ala yaqul, auhallahu ta'ala ila nabiyyin minal anbiya alaihi wassalatu wassalam, qul liqaumika yukhfu a'malahum anil khalqi wa ana uzhiruha lahum. Allah Ta'ala menurunkan wahyu kepada seorang nabi daripada nabi-nabi bahari. Ujar Tuhan, wahai nabi, sampaiakan kepada kaum angkau, handaklah kaum angkau itu kalu baibadat disamar-samarakan. Jangan sampai katahuan makhluk ibadat itu. Aku, jar Tuhan, kena menyampaiakannya, menampaiakannya lawan makhluk nang kada tahu nitu, gawiannya nitu. Artinya masyhur aja kena. Nya kalu urang nang manampaiakan amal tu supaya urang kenal itu jua pang. Padahal ujar Tuhan, lamun nyawa manampaiakan amalnya lawan urang-urang nang nyawa sampaiakan, paling-paling nang kenal nang 2000 nini aja. Tahu sorang baamal ini 2000 aja. Nang lain kada tahu teh inya. Tapi kalu urang manyambunyiakan amalnya, Allah sampaiakan salangitan tu tahu. Nang malaikat di langit tu tahu. Nang urang soleh-soleh nang jauh-jauh tahu. Ruh-ruh urang aulia-aulia tahu. Tuhan nang manahuakan. Asal disambunyiakan, ni kada. Perlu ditampaiakan. Ha, perlu ditampaiakan. Amunnya kadada urang nang menonton, ampih baamal. Maulud Habsyi dibaca lamun ada urang banyak. Lamun urang banyak sasudah kena 15 Sa'ban stop, maka stop jua membacanya. Jelas satahunan itu membaca maulud saban malam Senayan karena manusia. Buktinya lah banyak kadada lagi urang datang ke rumahnya, kada membaca lagi sampai ke bulan Ramadan. Nya kadada urang. Dalail kadalik. Membaca kitab Tanbihul Mughtarrin apabila selain daripada hari Sabtu dan Ahad, kada membaca. Karena apa jadi Sabtu Ahad membaca? Karena urang mendangari. Jelas karena urang. Kalau bujur-bujur karena Allah, ada urang atau tidak, ngaran wirid sorang tiap hari mesti terbaca. Napa ikam tanganga? Hah? Masuk kah? Masuk kada? Nah, mandai. Masuk. Kontekannya salah. Hah? Taungut kada? Taungut. Umanya kalau buat mami nah. Lu kada lah. Iya. Nah, jadi artinya nyawalah kaya itu tah ciri-cirinya tah. Kalau biasa wiritan membaca kitab, ada urang atau tiada, tetap dibaca tiap hari, tiap hari. Ini kada, oh ya ada urang hanyar baca dalail, baca maulid hati dan sebagainya, sebagai jelas karena urang itu sudah jelas banar aja mun inya mengaras karena Allah jua, anu luput pada fakta, faktanya lain. Ya, limbah malam Sanayan ambil Quran habis maghrib baca. Kanapa? Karena ada urang. Buktinya malam Salasa kada baca lagi. Hah? Ada makmum banyak, orangnya haji-haji, banyak mingkul di Masjid Amik, lalu jadi imam, lalu ayatnya panjang. Tapi kalau sumbayang di rumah sorongonan, maka bukan ayatnya panjang, kupiah pun tahalang, sempolan ke pinggang, baju kausnya, baju kaus kutang. Ini tanda ria jua. Ria itu disebut hari kiamat kafir. Bukan mukmin, ya kafir, ujar Tuhan. Disebut hari kiamat, bangun di kubur, dipanggil oleh Tuhan, ya kafir. Urang nang ria. Hah? Kalau sumbayang berjamaah di Langgar Darul Aman, habis sumbayang asar membaca zikir tahlil daripada Habib Umar Al-Attas, afdalu zikir fa'lam annahu la ilaha illallah. Tapi kalau sumbayang di rumah tidak membaca itu, jelas karena urang jua. Berzikir 150 kali karena mic-nya beisi. Apabila mic-nya mati, maka zikirnya cuma 35. Kanapa? Jelas karena didangar urang banyak. Ini. Lah, tanyaan itu nang batasnya itu adalah batasnya makhluk. Oleh sebab itu, urang melatih diri supaya jangan tapi katuju mengingatakan makhluk, tambusakan ingatan kepada Khalik, dilatih supaya jangan ada nang kakaya ini penyakitnya. Ilmunya ada, memakainya kada jua pula. Jadi ya, hah? Memakainya mesti ada ampat syarat dan rukun, kada boleh tidak. Pertama, kurang omong, kedua, kurang bagaul, ketiga, kurang tidur malam, keempat, kurang mamam. Nang ampat ini kada dipakai jua. Ilmunya ada ya nang muraqabah nitu af'al kerja. Supaya jangan ada ujub ria macam-macam nini. Tapi kada mau melaksanakan nang ampat nini, bagaul kada kawa mengurangi, makan kada kawa mengurangi, guring kada kawa, pander kada kawa jua. Duit nang iyanya dikurangi. Apalah. Nah, jadi kita lamunnya mati bakakajutan, kasihan kada sampat batobat. Coba pikirakan banyak, kita bisi pakaian nang tapakai paling dua lambar. Kalinya kawa lagi pang coba ya kan bisi lima, pakai kalimanya, padakan urang tanggal berapa ini jurang. Habis-habisan pakaian kada kawa, jadi kita nih paham kah sudah tah? Hanya urusan pakaian tuh sudah lambar dua aja. Nang tapakainya napa parlu babanyak-banyak? Ya kah nih? Hah? Baras nang di dapur itu babanyak-banyak, nang tamakan ini mana? Paling tangah dua kenceng tu ja. Ya Allah, sehari semalaman tu jua kenceng nang kuno. Nang baras nang sisanya nitu pang tasinda jar pan. Nah, tasandar jar pan. Kanapa nitu? Nah, mun urang nang sudah paham di dunia nang dulak, dulak nih bahasa simpan nang kaka itu. Kitab paling banyakan nih kata kita pakai cuma beriakan. Malahan sorang ditanya banar aja kena di akhirat itu jua, paham lah. Tanah paling banyakan, napa sorang kada pakai jua beriakan, nyaman sorang mati kada ditakuni urang lagi. Hah? Hah? Kalau makan itu tak, nah iya, mudahan jangan mati takajut aja namanya. Kan munnya mati takajut kada sampat batobat. Munnya mati takajut sampat lagi namanya. Kada sampat lagi. Bala mun unda nang kaya itu jar kena jar unda kamana guring ah. Kamana guring ya, jadi ujar Tuhan nyawa apabila menurut suruhan unda tak beganangan lah. Beganangan lah. Apalagi urang nang katuju nih, urang tak katuju dibarii, bih, sanang mana hatinya. Urang katuju dituyuki, kita tuyuki, senang ada hatinya. Nah, Inya senang, sorong pang di akhirat kalau ditakuni, senang jua kada? Jadi sama dia senang. Inya senang, nang katuju dituyuki nih senang. Sorong nang katuju menuyuki senang jua, jadi berdua senang. Ya Allah, nang katuyukannya kada tahu eh. Kada tahu eh kita. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mati, tidak ada bisi rumah paguringannya. Hanya saja rumah itu ada rumah istrinya. Diusahakan Rasulullah istrinya nang sembilan, sembilan buah. Nah, ini tanahnya wah, ini rumahnya wah, ya ke bapander ta. Pian pang ya Rasulullah, unda umpat banar ja guring, siapa nang hakun mangguringakan. Ujar Siti Aisyah, lamun mintu, lawan ulun gin guring balawasan hakun. Nah, itu hanya di rumah siapa? Si Aisyah. Maka babukti matinya Rasulullah garingnya diharagu oleh sampai mati di sana. Jadi Rasulullah mati kada bisi rumah. Tanah kada bisi. Walau asalnya bisi, kisahnya aja bisi, tapi namun sudah diperuntukkan untuk si A, si A, si A tuntung. Mana? Urang nang katuju dituyuki, beuh, katawa lagi inya, sugih batambah sugih. Nang manuyuki senang jua di akhirat kada bakikih. Bah, nang halaluha hisab nitu inya kada, jadi sasuai doanya saban mambaca hisabahum Allahumma hasibni. Urang mambaca doa Allahumma hasibni hisaban yasira, tapi duitnya sasar babangat, tanahnya sasar babanyak, cucuklah doa lawan gawi. Kalau handak enteng hisabnya, dikurangi. Dikurangi. Kitab dibariakan separuh, kan separuh ja lagi nang diapa. Ha? Itu guru Ubaidillah Turki. Bisi murid Guru Saman. Handak mati bausiat lawan guru Turki nang tuha, yaitu Saifullah Wali. Lamun aku mati, maka bariakanlah kitabku kepada Saman Mulia. Mati nang anum ini, ujar nang tuha, nah ini wasiatnya, kitabnya bariakan lawan nyawa. Jadi hak nyawa sudah sunyaan kitab ini, tapi unda malihat nang dikasihnya badua, urang Palembang sikung. Maulah nyawa unda bagi dua, Palembang separuh, nyawa separuh, tayyib, ujar julak, dibagi dua. Habis, kada bisi kitab lagi. Guru Turki nang tuha, nah ini nyawa handak bulik ka Indonesia, seluruh kitab unda unda bariakan lawan nyawa, angkut situ lawan peti-petinya. Ijazahnya sanadnya bawa situ semuanya, kada usah nyalin. Unda kada maajar lagi sih nyawa bulik. Jadi sidin kada bawa bulik, kada bawa kitab, mati kada bawa kitab, kada ditanya lagi urusan kitab itu. Ini semunyaan contoh tuladan. Guru Haji nang Sya'rani mati kada bisi rumah. Guru Haji Qadri ulih jadi kada jua. Rumah nang anum, marina sidin, ampunnya sidin, umpat diami aja. Itulah Syekh Amin Qutbi kada bisi rumah. Kitab dibariakan sidin. Duit habis hari-hari dibari, kada bisa sidin semalaman mengikuti duit. Itu guru, kalau urang mengaku gurunya si A, harus menurut buktinya, al-bayyinah alal mudda'i. Itu kalau bujur-bujur guru kita, kita mesti berjalan seperti jalan dia. Kitab barikan, tanah bariakan, bagi-bagi ni gasan umaku ni, dangsanakku ni, kamanakanku ni, mintuhaku ni, ini biniku nang pertama, ni nang kadua, nang 17 ni sisanya gasan bini nang katiga. Haji anu ngarannya, baranak sikung tapi kada dipadahakan. Nah, jadi habis, kada bisi apa-apa. Nah, ini caranya. Sorong di mana guring? Munnya mau bini nang batiga ni membawa, ba inya badadas. Nyaman tapisah laki. Nah, Rasulullah guring di rumah bini jua, tapi sidin jua pang asalnya mausahakan itu tadi. Nah, ini jadi matinya ranai. Nah, iya nang ujar urang ahli pidato, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Jar nang di saruman ja lah, kita ni mudahan kaum baca aja, kaum pakai aja tuh. Mudahan jangan omongnya aja. Nah, ini tadi. Jadi urang-urang alim nang sudah sadar dirinya itu ada bisi paninggalan, sudah ada wasiat. Nah, ya. Utasku nang kuning ini si A cagarnya ampunnya. Hartaku nang itu sajuta itu kena cagar urang nyambahyangakan. Rumahku ini kena dijual bagi lima, kena gasan si anu si anu. Ini ada tulisan. Jadi bagitu mati, nah, fakta. Kada membawa apa-apa, illa membawa dosa. Itu aja lagi. Maka mengharap kepada Allah semoga jangan lawas dalam neraka. Itu aja. Selama jangan lawas dalam neraka. Semoga jangan lawas dalam api, itu aja. Apalagi lamun harta banyak nang cagar ditakuni, rumah banyak cagar diurusi. Kitab banyak nang cagar ditakuni, macam-macam banyak, matinya takajut, kaya apa sidin dalam kubur. Anak buah nang ditinggali kada mangganang pulang lawan arwah, bahkan inya batimpasan lawan dangsanaknya karna maruwat warisan. Kana Abu Abdurrahman Az-Zahidu. Ya, kata kita. Yuwabbihu nafsahu katsiran wa yaqulu fi munajatihi, man aswa'u halan minni, amaltu ibadaka fidh dhahiri bil amanah wa amaltuka fis sirri bil khiyanah. Ini Abu Abdurrahman, urangnya dibari Tuhan makam zahid.